İyi günler. İyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim? San Francisco'ya bilet istiyorum. En yakın tarihe. Tek yön. Bir dakika. Hayır durun yapıştırmayın buraya hiçbir şey. Lütfen. Ama abla bizim işimiz bu. Bu ilanı yapıştırmamız lazım. Ama kardeşim bu benim kayıp. Arıyorum ben hala. Lütfen buraya hiçbir şey yapıştırmayın. Annem ne olursun yapma. Ne yapsak, arasak mı annesini? Hem ağladığında annesini aramaya kalkarsak alacak benden çocuğu. Bir dur sen ya. Mert. Azra gelsin. Ne yapayım, ne istersin? Azra gelsin. Gideyim ne istiyorsan alayım. Oyuncak alayım sana. Çikolata alayım. Fatma tamam. Tamam daha fazla gitme üstüne. Azra gelsin. Olmam. Azra gelsin. Sen istiyorsan arabayı alabilirsin ha bugün. Ben kullanamıyorum nasıl olsa. Olur aslında. Hem alışverişe gidecektim ben de. Hı? Yap şöyle al üstüne bir şeyler. Alo Sumru Hanım, merhaba Meryem ben. Yani Mert çok fena durumda. Biz bir türlü sakinleştiremiyoruz. Azra diyor, başka bir şey demiyor. Gerçekten ne yapacağımızı şaşırdık. Hay Allah. Tamam ben geliyorum. Of, gerçekten çok iyi olur eğer gelirseniz. Bir de Sumru Hanım, hani Mert için otizm demiştiniz ya, acaba bir ilacı falan var mıydı ki? Evet. Hallediyorum ben. Kimdi o? İnternetten alışveriş yapmıştım da kargodan arıyorlar. Bir karışıklık olmuş, onu çözmem gerekiyormuş işte. Tamam ben zaten dışarı çıkacağım alırım işte. Yok ben taksiye atlayıp giderim. Anne saçmalama, bu haline nasıl gideceksin? Öf Cansu, sık boğaz etme beni. Allah Allah, sıkıldım zaten. Giderim hallederim ben, en azından hava almış olurum. Al şunu hadi. İyi peki anneciğim ama ondan sonra ağrım var diye sızlanma bak. Olur. Azra gelsin. Mert. Yavrum ne olursun ağlama. Ağlama, kıyamam ben sana. Mert, biliyor musun ben biraz önce annenle konuştum. Birazdan buraya gelecekmiş. Gerçekten bak, dedi ki Mert sakın ağlamasın dedi. Ben hemen onun yanına geliyorum dedi. Sumru. Çok sürer mi evrakların adliyeden çıkışı? Yo, evrak hazır. Akşam kaleme bıraktım ben. Bugün yarın muhatabın elinde olur. Güzel. Ben yarın Amerika'ya uçuyorum bu arada. Siz benden sonra süreci takip edebiliyor musunuz? Elbette sizden bir vekaletname alırız. Yasal avukatınız olarak süreci takip ederim ben. Peki. Çok teşekkürler Bora Bey. İyi yolculuklar. Sağ olun. İyi misin böyle, rahat mısın? İyiyim. Karalar bağlama be Feride. O çocuk senin elinde büyüdü.
sana düşman olmadı ya. Elbet hatasından dönecektir. İlkin biraz umutlandıydım ya, o da kalmadı. Yaktı gemileri hepten. Zamane sıpaları bunlar. Dediğim dedik, öttürdüğüm düdük. Ah, ben sağlam olaydım. O Cengi kulaklarından tutup... ya adam olursun Amerikalı ya da seni bizim köyün ahırına, eşeğin yanına bağlarım derdim. Ya oraya alışır, eşekle eşeklik ederdi ya da tövbe ederdi. İlahi Hüsniye. Nenelerimiz bizi hep böyle korkuturlardı. Sen kıyaman tabii torununa. Ayağına taş değse kayalardan davacı olursun. Öyle ya. Arkamdan konuştuklarını bir duysan. Meğer ne çok korkutup sindirmişim ailemi ben. Sanırsın işkence edip cimrilik etmişim, paralarını kesmişim. Huzur bırakmamışım, huzurları kalmamış benim yüzümden. Nankörler. Çünkü ömrüm bitti onlar için çalışmaktan. Bak ben sana olacağı deyivereyim mi? Yarın öbür gün alırlar elinden paralarını. Salarlar seni yalnızla. Yılkı atı gibi kalıverirsin ortada sonra. Ben de bu yüzden Azra'ya umut bağladım ya. Ah, ah. Anne, Ha, nereye kayboldun sen sabah sabah? ya işlerim vardı onları hallettim. Aman Cenk, yani her gün bir sorun patlatıp kayboluyorsun ortalıktan. Yapma oğlum, üzülüyorum bak. Geldiğinden beri her gün bir kriz. Ne olacak bu böyle? Hı? Bundan sonra üzülmezsin anne. Bundan sonra hiçbiriniz üzülmezsiniz. Yarından sonra huzurlu hayatlarınıza dönebilirsiniz geri. Aa, o ne demek şimdi? Ben Amerika'ya dönüyorum. Buna hakkın yok. Bizi böyle her şeyi bırakıp gidemezsin. Anne ben her şeyi denemedim mi? Ya çabaladım olmuyor yani. Yapamadım. Öyle mi? Aferin oğlum. Ne kadar kolay değil mi? Peki biz ne olacağız? Ben ne olacağım? Benim hayallerim, umutlarım ne olacak? Ya hayallerin için üzgünüm tabii. Ama Çelen Grup benim için artık bitti anne. Şimdi izinle eşyalarımı toplayacağım. Senin olan her şeyden, haklarından vaz mı geçiyorsun sen şimdi? Haklarımdan vazgeçtim falan yok. Son kuruşuna kadar alacağım. Amerika'ya gideceğim için kızgınsın bana değil mi? Niye kızayım ki ben sana? Gidersen git. Sen kimsin ki? Ha? Arkadaş, kardeş, abi, baba. Hangisisin sen? Neyimsin benim? Abi. Sen hiçbir şeysin. Hiçsin. Buraya da öyle vicdanını rahatlatmak için falan geldiysen hiç boşuna zahmet etmeseydin. Ben ne acizim, ne korkak, ne de aptal bir duygusalım. Güçlüyüm ben.
Çekip giderken bıraktığın o sümükler de yok artık senin karşında. Nereye gidersen git şimdi. Hadi güle güle. Feride Hanım'ın umurunda değil. Bak yok ortalıkta. Giden gitsin canım, ne olacak? Benim oğlum, benim canım yanacak. Ben üzüleceğim, ben özleyeceğim. Anne dur, olan biten bir şey yok. Abim belki sinirle söylemiştir. Melis, duymadın mı abini? Eşyalarını toplamaya gelmiş. Hayır, ikisi de birbirinden inatçı. İkisi de geri adım atmıyor. Göz göre göre kaybedeceğim. Ya... Anne, babaannem akşam gelince konuşuyor. Durdurur abimi. Durdurmaz. Çünkü onu öyle yola getireceğini düşünüyor. Babaanneni asla affetmeyeceğim Melis. Asla affetmeyeceğim. Yok yok, bu böyle olmayacak. Nereye anne? Babaannene gidip bunun hesabını soracağım. Cenk, ortağım? Ortak mı? Ne ortak da ya? Ne zaman ortak olduk biz seninle? Yok ya, ben muhabbet olsun diye. Yani yemekte şakalaştık ya. İyi, müsait misin bugün? Sana bir uğramak istiyorum. Olur. Kaç gibi? Tamam. Ben sana konum atarım. Oldu, görüşürüz. Orçun, 5'ten sonra ofisine ihtiyacım var. Azra. Şeker teyze. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Ne güzel bir yermiş burası. Ne kadar sıcak bir mahalle. Güzeldir bizim mahallemiz. Hadi gel içeri. Geç geç. Şunları giyebilirsin. Bu Ali'miz, Hüsniye'nin torunu. Merhaba, memnun oldum. Ben de Azra. Bana ne getirdin? Aferin çocuğum. Her gelene haraca bağlı. Tembihlediğim gibi. Hadi bakayım sen arkadaşlarınla oyna. Bu da benim ahretliğim Hüsniye. Ay canım. Azra sen misin? Evet benim. Çok memnun oldum Hüsniye teyze. Feride be. Bu da ne çabuk böyle memnun oldu. Yarın yalınaya kaçar giderse vallahi peşinden koşma. Benden kaçmadıysa senden de kaçmaz. Kız bana bak. Ben felçliyim. Beni katır tepti. Katırdan kaçarken de tepeme yıldırım düştü. Ah 40 yıldır yatmaya doyamadım. Kafama testi düşse bir şey yapamam ama dilimden kurtulamazsın. Hüsniye'nin sana bir derdi olmaz. İhtiyaçlarını karşılarsın. Böyle terslendiğine bakma. İyi arkadaş olursunuz. Tamam merak etme sen gözün arkada kalmasın. Ondan şüphem yok.
Benim gitmem gerekiyor. Hadi siz konuşun, kaynaşın. Şeker teyze. Başına yıldırım mı düştü gerçekten? Yok canım, şaka yapıyor. Ani bir beyin kanamasıyla felç oldu garibim. Hadi, Allah'a emanet ol. Güle güle. Hüsniye teyzeciğim. Ne yapabilirim senin için? Bir şey ister misin? İsterim. Bana Zeki Müren'in Yanıyor mu Yeşil Köşk'ün lambası şarkısını söyler misin? Ama ben bilmiyorum ki o şarkıyı. Bir su getir bana. Tamam, getireyim. Anam bu da ne saf ya, bilmiyorum ki diyor. Teşekkür ederim. Bu arkadakine de yardımcı olur musunuz? Efendim? Sumru, konuşmamız gerek. Hayırdır, niye? Sigorta parasını aldığını biliyorum Sumru. O yüzden bu konuyu konuşmalıyız bence, ha? Ben de bir şey oldu zannettim. Tamam. Ararım ben seni. Şu anda müsait değilim. Tamam. Bu sigorta parasını da Sar Sultan bile duydu. Sumru Hanım, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun lütfen. Hoş bulduk. Onu verelim içeri. Mert. Anne. Geç şöyle konuşalım. Eve gidelim anne. Gel biraz konuşalım. Bizi yalnız bırakır mısınız? Biraz konuşalım. Onu alacak götürecek. Alacak çocuğu benden, Mert'i alacak. Keşke aramasaydık. Niye aradın? Ya dur bir sakin ol. Hayır, kadın zaten ablasına teslim etmemek için çocuğu bize bırak. Ne diye şimdi götürsün? Ama işte o öyle kolay değil yani. Bir konuşacak, bir ikna edecek çocuğu. Sen sakin ol. Kazadan sonra gözlerimi bir açtım, hastanedeyim. Ya bak ayağıma ne oldu? O kadar ağrıyor ki iyileşemedim hala. Sonra da bir seni sordum. Mert nerede dedim. Mert yok dediler. Öyle üzüldüm, o kadar çok ağladım ki. Sonra seni bulmak için dışarı çıkmak istedim, izin vermediler bana. Allah'tan Fatma ablan seni bulmuş. Azra? Azra gitti Mert'ciğim, gelmeyecek. Azra gitmedi. Azra gitti. Uzaklara gitti, Amerika'ya. Hani hatırlıyor musun? Uçağa uğurluyorduk onu, yolcu ediyorduk, el sallıyorduk. Azra yine gitti uzaklara. Azra seni bıraktı. Azra seni istemiyor. Ben bebekliğinden beri sana bakıyorum, annelik yapıyorum. Azra Mert'i istemiyor. Azra Mert'i istemiyor. Anne, eve gidelim. Mert'ciğim bizim evimiz yok ki. Hani piyanomuzu alan kötü adamlar vardı ya, hatırladın mı? Onlar bizim evimizi de aldılar. Bizim artık gidecek bir evimiz yok. Sumru anne kalsın. Mert'ciğim, Sumru anne gidecek, sen burada kalacaksın. Sumru annenin evi olduğu zaman seni mutlaka alacak. Hem Fatma anne çok tatlı biri, çok iyi. Seni de çok seviyor.
Fatma anne değil. Sumru anne. Tamam, öyle olsun. Fatma abla olsun o. Tamam mı? Sumru anne. Sumru anne sana burada kalacaksın diyor, kalacaksın. Sumru anne seni çok seviyor. Mert'cim, bak sana ne söyleyeceğim. Biliyor musun Fatma abla sana kocaman bir hediye almış. Görmek ister misin? Aa, niye, merak etmiyor musun? Hadi bakalım, ben getireyim, dur. Fatma ablası. Ay, ne kadar kocaman bir paket bu böyle. Ne var acaba içinde? Bu senin çok seveceğin bir şey. Beraber açalım mı? Küçük bir piyano. Senin gibi küçük. Sonrasını büyüğünde alırım istersen. Vallahi alırım. Biz bunu konuşmuştuk, öyle değil mi? Yapma tatlım, lütfen. Lütfen. Anne gitme. Anne gitme. Mert, bak sana söz verdim. Sonra alacağım dedim, yalvarırım. Mert'cim, yapma. Anne Mert'i bırakma. Ben seni seviyorum. Mert, yapma diyorum. Yeter. Sana anlattım. Alamam şimdi seni. Burada kalacaksın. Sumru anne kalmanı istiyor. Hadi git. Git. Gel oğlum. İyi misin kız Sakar? İyiyim iyiyim, bir şey yok. Getiriyorum çayını.
Alo Cenk. Ne haber Cansu? İyiyim. Doğum günü haftasının enerjisi var hala işte. Şimdi kendime nefis bir ıslak kek yaptım, onu tadacağım. Afiyet olsun. Ya ben doğum gününe gelemedim, kusura bakma. Yo, önemli değil. Ya gerçekten çok üzgünüm. Normalde biliyorsun aklımdan çıkmaz, gerçekten de önemli bir işim vardı. Yok, ben tahmin ettim zaten öyle olduğunu. Ama tabii ki yüz yüze gönlümü almanı beklerim. Tamam. Görüşelim o zaman bugün. Zaten sana söylemek istediğim önemli bir şey var. Merak ettim şimdi. O zaman bak şöyle yapalım. Şimdi sen benim doğum günü pastamdan yiyemedin ya. Gelip nefis ıslak kekimden yersin. Akşamüstü uğrar mısın? Akşam benim bir işim var. Oraya gitmeden sana uğrarım, olur mu? Olur, çok sevinirim. Görüşürüz. Nerede peki annem şimdi? Bir şey söyledi mi size? Serap Hanım lütfen oturun, bir sakinleşin. Feride Hanım'ın ne zaman geleceğini bilmiyorum ama ben size bir su söyleyeyim. Yok, teşekkür ederim. Cenk gidiyor Azmi Bey. Ben oğlumu kaybediyorum. Annemin umurunda değil. Yok canım, olur mu öyle şey? O bir anlık öfke. Olaylar bir yatışsın, öfkesi diner, kararını değiştirir. Hayır, anlamıyorsunuz. Kararını vermiş, biletini almış, eşyalarını toplamaya geldi. Şakası yok bunun Azmi Bey. Cenk kafasına koyduğunu yapar, gider. Hay Allah. Hayır, laf söz dinlese ben alacağım karşıma konuşacağım ama çok aksi. Hele bu Suat olayından sonra iyice çığırından çıktı. Azmi Bey ne olur. Lütfen yalvarıyorum size, bir şey yapın. Ben size inandım, güvendim, geldim. Cenk'in arkasında durun dedim. Ama yani daha ilk olayda... Serap Hanım, ben Cenk'in gelir gelmez olay çıkarıp ipleri kopartacağını nereden bilebilirim Allah aşkına? Ancak çocuğun dava etmesini engelleyebildik. Aldım karşıma, konuşmaya da çalıştım. Hatta Feride Hanım da elinden geleni yaptı. Ya bir kere özür dileyecekti. Bir kere özür dilese bu kadar büyümezdi işler. Ya annem de özür dile diye inat etmese ne olurdu yani? Hayır, bu çocuk senin torunun. Adam öldürmedi ya, kavga etti. Of, delireceğim ya. Durun siz, sakinleşin. Ben gelince de konuşurum zaten Feride Hanım'la. Ayrıca da hangi parayla gidecek Allah aşkına Amerika'ya? Yani kredi kartları dondurulmuş, hesabında 5 kuruş yok. Merak etmeyin, hiçbir yere gidemez. Ay ne olursa olsun ben oğlumu parasız bırakacak değilim herhalde. Ayrıca sorunumuz da bu değil. Müsaadenizle. Serap Hanım, bekleyin isterseniz. Feride Hanım gelir. Serap. Anne, konuşmamız lazım. Tabii. Odama geçelim. Cenk gidiyor. Oğlumu kaybediyorum. Onu hiç kazanmamışız ki kızım. Anne yapma, ne olur şu kibirinden vazgeç artık. Bak yalvarıyorum sana, bir şeyler yap. Sen de anne oldun. Evladını kaybetmenin ne demek olduğunu en iyi sen bilirsin, değil mi? Çatısı çökmüş bir aileyi ayakta tutacak tek şey sevgiyle kenetlenmektir. Ama görüyorum ki biz sevgimizi de saygımızı da kaybetmişiz. Anne tamam. Tamam, yine sen tut elimizden. Yine sen kaldır ayağı bizi, ne olur. Ne olur Cenk'in gitmesine engel ol lütfen. Ben Cenk'e bir fırsat verdim Serap. Ama o her şeye elleriyle itti, inadından vazgeçmedi. Anne yapma Allah aşkına. Senin fırsat dediğin şey onu çalışmaya ikna edip bulaşıkhaneye göndermekti. Serap, ben ona emeğin, alın terinin kıymetini öğrensin diye bulaşıkhaneye gönderdim. Madeni değerli kılan ne biliyor musun Serap? Ustasının sabrıdır der atalarımız. En ufak sıkıntıda 3 günlük sabrı olmayana koskoca bir fabrikanın geleceğini teslim edemezdi. O böyle düşünmedi ama. O sana olan öfkesinden hırs yaptı, orada çalışmaya devam etti. Sonra da acısını orada çalışanlardan çıkarttı. Aferin Serap. Oğlunun önüne gelenle kavga etmesini haklı görüyorsun demek. Ben haklı demiyorum. Ne peki? Neyin arkasındasın Serap? Cenk buraya geldiğinden beri kendisi için şunu da doğru yaptı diyeceğin bir şey var mı? Var. Çabasını gördüm. Ne çabası? O babaannesine savaş açmaya gelmiş. Ben bunu gördüğüm halde ona elimi uzattım. Madem elini uzattın,
O zaman şirketin yönetiminde ona yer verseydin, işlerin başına geçirseydin. Bu onun hakkı çünkü. O zaman belki böyle çekip gitmeye karar vermezdi. Pes etmezdi. Görüyorum ki Cenk'ten çok sana dokunmuş bazı şeyler. Affedersiniz, Sumru Hanım geldi. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun Sumru. Sağ ol. Ne o? Paralar pek yaramadı galiba ha? Çok komik. O paralar kocamdan alıp da ödemediğim borçların ödenmesi için kullanıldı. Vay. Hani yanlış anlamıştın Sumru? Hani gelip karımdan özür dilemiştin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Senin derdin ne? Sakin ol Mesut, benim bir derdim yok. Özel meselelerime bulaşma, bana yeter. Bunun özeli falan kalmadı Sumru. Mert senin yüzünden kayboldu. O çocukların parasız pulsuz bu durumda kalmalarına göz yummayacağım artık. Bu işin peşini bırakmayacağım, haberin olsun. Azra sigorta parasının babasının borçlarının kapatılmak için kullandığını biliyor bir kere. Söyledim ben ona. Hadi ya. Bak, Azra'yı kandırabilirsin. Ama bana hikaye anlatma. Bütün gerçekleri bir bir ortaya çıkarıp Azra'nın önüne dökeceğim. Sana mı güvenecek? Bir gece yarısı Mert'i tokatlayıp da 2 çocuğu da sokakta bırakan bendim çünkü, değil mi? Neyine güvenecek senin? Göreceğiz Sumru. Göreceğiz. Para için kapıya konduğunu anlayacak Azra. Yanlış düşünüyorsun Mesutcuğum. O ben değilim. Bir anda ne hatırladım biliyor musun? Yıllar önce Kemal'e gelmiştim. Ağlayarak. Çünkü Hülya'nın parası çok diye onunla evlenmiştin, iş kuracaktın ama o paradan sana zırnık koklatmamıştı. Sen de bu kadınla boşayacağım diye tutturmuştun. Kemal de para yüzünden bunu yapma diye yuvanızı kurtarmıştı. Niyeyse bunu hatırladım şimdi. Acaba Hülya biliyor mu bunları? Bu konuyu hiç konuştunuz mu? Konuşmadım tabii ki. Sen busun işte. Beni bunlarla korkutabileceğini mi sanıyorsun sen ha? O farklı bir meseleydi ve geçmişte kaldı. Kemal ölür ölmez gözünü onun sigorta parasına diktin. Ve çocukların hayatını mahvettin. Ben kimsenin hayatını mahvetmedim. Benimki mahvoldu. Dua et de Mert bir an önce bulunsun. Yoksa hayatın gerçekten mahvolacak. Ay çok korktum. Göstermelik amca numaralarını kimseye yediremezsin. Kimin ne yaptığı bir bir çıkacak ortaya. Kendine iyi bak Mesutcuğum. Hülya'ya selam söyle. Kız kaşık kürek gibi dayama boğazıma. Yavaş. Affedersin, küçük kaşık getireyim mi ben sana? Yok olmadı. Biberona koy. Sen de beni iyice çocuk yaptın ha. Kaşığı az doldur. Tamam. Benim buna bir bakmam lazım. Bak, sevgilindir. Efendim Gönül abla. İyiyim ben, merak etme. Şeker teyze buldu bana kalacak bir yer. Nereymiş orası? Nerede kalıyorsun sen kızım? Zor olmaz mı öyle? Yok hiçbir sıkıntı yok, merak etme sen. Yok abla, ben çalışmam orada bir daha. Adres mi? Tamam, söylemem kimseye. Sen mesaj atarsın. Ha, Gönül abla. Tarık'ın evinde benim bavulum kaldı da. Tarık'a söyler misin, sana getirsin onu, ben de sen işten dönünce alırım. Tamam, söylerim.
Hadi görüşürüz. Valizini istedi, benden alacakmış. Tamam getiririm. Nerede kalıyormuş? Şeker teyzenin bir yakınının yanında kalıyormuş. Ama adresi kimseye deme dedi, veremem. Cansu. Çiçeği burnunda öğretmeni, tükenmeyen bir kalem. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ben sana kahve getireyim. Yok kahve hiç gerek yok ama kekten alırım biraz. Gelmene çok sevindim Cenk. Kendini de affettirdin. Artık bu güzel anı şöyle güzel bir tatlıyla taçlandırırız. Güzelmiş bu arada. Bayağı bahçeli havuzlu falan. Güle güle oturun. Teşekkürler. Kek nefis olmuş. Afiyet olsun. Cenk, aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Ama önce seni dinleyeceğim. Ne söylemem gerekiyor? Canım benim telefonda söyledi ya önemli bir şey anlatacağım diye. Hı. Ben Amerika'ya dönüyorum. Amerika mı? Alo Zerrin. İşten sonra bana uğra konuşalım. Tamam, anladım. Görüşürüz. Hoş geldiniz Hülya Hanım. Hoş bulduk. Mesut burada mı? Tabii, buyurun. Oğlumu kaybediyorum. Bir şeyler yap. Bak sen de anne oldun. Evladını kaybetmenin ne demek olduğunu en iyi sen bilirsin değil mi? Ne Amerika'sı nereden çıktı ben anlayamıyorum. Anlamayacak bir şey yok Cansu. Beni buraya bağlayan bir şey yok ki. Gideceğim kendime yeni bir hayat kuracağım orada. Orada birisi mi var? Yok bir şey yok. O zaman sorun ne? Yani tamam anlıyorum babaannenle kavga ettiğin için gitmek istiyorsun. Ama Cenk ben seni tanıyorum. Sen orada yapamazsın. Yani okulun yok, bir şeyin yok. Yani kendini harap edeceksin. Lütfen vazgeç. Cansu ağlama lütfen ya. Gerçekten üzülmeni istemiyorum. Elimde değil ama. Üzülüyorum. Gitmeyi ben de istemiyordum da işte... Son zamanlarda içimde bir umut yeşeriyordu. Her şeyi yeniden başlamak istiyordum falan. Beni sakinleştiren, bana huzur veren... İçimdeki kavgaya son veren bir his vardı. Bence hala şansın var. Yani oturup babaannenle konuşabilirsin. Hatırlasana eskiden onu ne kadar çok sevdiğini söylerdin. Bence hala düzeltebilirsiniz aranızı. Ya öyle bir şey değil Cansu işte ya. Sanki bana umut veren o şey elimden kayıp gitti. Belki bir gün tekrar o umut veren şey için gelebilirim. Çok zor ihtimal tabii. Ama dediğim gibi işte. Beni buraya bağlayan bir şey yok. Var aslında. Ama sen hiç görmedin. Neyi görmüyorum? Beni. Seni ne kadar çok sevdiğimi. Sana deliler gibi aşık olduğumu. Ama sen hiç görmedin. Ben kalkayım. Geç kalıyorum. Cenk.
bir şey söyle.